Lakhain ko ratrok Duar Baguri constituency ke parlo Deithor police station ang kangalu Dehuri Songron Tirang Arong along kitam tang aruni phai inkora clear ni Dehuri aroi langkit he par pigajok kiteng tangalong le langkit he pon erajok hidi sok ke ejia phan anta lang avidet lu Lasojok rora chingki chingwai ponsi irrigation department along ta lu pidamlu lapen chingki damlu puta nang chithandun anparta rarutum kache than pona tengke political leader se tuma phanta chingki che than damlo bonta kidam tang MP kilik amen penajok kirem de pen nang chingki dun de puta rongara tum pen phirang ke theng no lam thi che than pon athenon ke rongara chingki che than pona teng pen Edon pen Suri isipu chepin khatsi don phokep se seara tum tangka cherungsi bangso sa chiklem pon puta phirang ki ka jo hu che than pon rongara tum pen athe khiti bati jong si klem khle lote sangka chanam loki un e lasi khiti bati jong se avite kireng dungje phan akisum thepi pier themit akailong anpar ke sangki nam loki un e puta hawararat pen lamthi chepaklang pon lasi bangso putha carbing autonomous council education em richard tobia phan sitame chuning ripon bangso lang teng kupine scheme nang deng pipon rap prabjin pen nonamat khiti claim clear ko scheme si nang deng pira nang claim pipon vek thaputa hadak araratum chuning ripon inti Arong mate la bang solang ateng lo ra ta pen hoi pen chingwai insai lang lo lo jase met ke ni le tung ke khiti bari kha wa khiti jong se avi lang avi ran de tu khiti ta pen ve thela pen tu ni ke ni the hu ka chir ka e ke to ra do la posi na long ke promoter do su pen jo si ni le tung bang ke ra pen mate sarkar hin ben ra te bisi ni le hin men da chuni ri dong mane keteng hon em Richard to bio khan tami nili hen pen alang li phan nang ra vek tha usini li ta chuni ri do soron arong langbel arada tuman chuklem chedama khiti abutha ni tum kedam tang la sarkar pen la bangso lang nang teng pilo mosutame kedam tang taring ko troksi busi achek lo ala arbe ke jang lang e thipen jok la bangso akori mate labang so lang keteng adem tem pleno la pena posi ni tum sarkar hi ma phani chutning riji pusi ni tum ning hang lo wai phi sutame inut bahini political ke ja tum along dam lo bon sutame alang tum ke dam tang MP election a result ke meme pena jok alang tum MP sa age hai Richard to biang la ang nu tani tum hanang pon hai de lo la pena posi ni tum non bang ke ni tum ladak songron ara tum heme jang re tekok tiki atum Edon pen asap cherungsi ni tum labang so lang keteng ni phasi pini apor ni tum labang so gari hanglo la sini tum to tapen apor anta ni tum labang so lang teng pon lo News report Carbing Long Live